Arekkán zennan moloi sábor sual, hás gorí añárar de asé ARSA r mutallek, ARSA r sodor, Commander in Chief Hafez Ataullah sábore Bangladecot bon gorí félaiye. Te Hafez Ataullah sábe zibá kaida kanun banai di giyíl, te ibá loiyóre kissú ektelaf óiye, ehón ziín de asé, noiya de asé zimmadar óiye, hás gorí añárar Cék Burhán sáb, ar dhauttu de asé añárar Ustad Khaled sáb. Te ítara dó kanun mozin dó de, añár zana mozin Hafez Ataullah sábor kanun dó de ítara naibul rois ókkol accíl deri. Te ítara hé mozinot dó de Hafez Ataullah sáb de to majlis kursi yián nái, hámaha ítarattú zimmadari yián niba forer. Te añár zana mozin Hafez Ataullah sábe zibá kanun banai di giyíl, ibá ítara bilkúl no lare. Kanun, kanun asé dó de. Ar decór bútore hátiyar dóijje de parti ítara asé de, sodor ítara. Hátiyar dóijje de ítarar bútore dó de zibá Hafez Ataullah sábe banai di giyíl kanun ítara de, mane motmat, Arkanor zominor maze ódde ódde borabor Hafez Ataullah sábe banai di giyíl de kanun ibá borabor asé. Eppúro dó no lare. Toi ar uggwá zonna, eçé online maze asé bura ara galali gorer ítara ya, ítara ya. Zibá añár zana mozin, Malaysia maze zonna asé, Mojlise Shura hoiyóre zibá banai diye hoór. Buzón né? Toi Mojlise Shura hín de bar gule na. Decór bútore no. Decór bútore ibá kanun age zibá Hafez Ataullah sábe banai dil, borabor aijja foijjonto asé. Ítara ibá no baibo. Buzón né? Ibá mozin ódde ódde borabor bekkín thík asé. Buzón né? Zibá Mojlise Shura hoiyóre banai dil Malaysia maze. Buzón né? Tóile ibá de bar gule. Tóile héçe zin zimmadar ókkol banai dil, buzón né? Tóile iín ehón zin de asé, zimmadar óiye, decór bútore Hafez, ya, Cék Burhán sáb, commander de asé, Ustad Khaled sáb, te ítarattú baror zin de asé zimmadar ókkol banai dil ba, hás gorí Mojlise Shura hoódde zin zimmadar banai dil, te hín de duniyar lo mozin ibáre bodola fore. Dini mozin ó, dini Islamor mane kaida kanun mozin ó, mane jihador kaida kanun mozin ó. Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar maze Allar nobiye udda bodoli de asé. Añí yar age hoi de asé. Kanun, mane, thaimor uore de asé, ítarattú jihador kiyá loiyóre bodoli de endilla sobut ókkol asé. Zodi Allar nobiye zodi jihador okto maze zodi endilla bodoli faijje de óile, tóile ítarattú de hámaha bodola fore. Tóile coran jihador kanun mozin ó de bodolibar ijazot asé. Ar dhauttu duniyabi kanun mozin ó. Sodor uggwá gile goi, lidar uggwá gile goi, raza uggwá gile goi, ar uggwá boile, íbattú decór kaida kanun bodola fore. Íbare pablike bút di banaiye. Hé, tóile íbattú hámaha agor furan kaida kanun zimmadar zin accíl, zine de asé, koumolla faida gorí no fare, zinor zoriya faida no, hí manúic ín sai ze ítarattú bodola fore. Te ín endilla bodolli de. Bahár kulor, hás gorí Malaysia maze ín bodolli de. Tóile ehón mosala óiye de, ibáre Cék Burhánor adde, Commander Khaled sáb dine bura ara galali gorer. Ítara manúic óiye de Malaysiattú zin agor zimmadar banai di Hafez Ataullah sábe, Mojlise Shurar, añár zana mozin manúic ín. Te ítarare kanun mozin bodola foijje de, yíanor maze ítara zodi hakiki sócca dilor sáñte zodi, há, sóiyi niyotor sáñte ítara jihad goredde héndilla zodi óito, ítarattú sobok gorá no foitto. Ítarattú duniyabi kanun mozin gilé bodola forer. Hé, sorasori mozin ó, jihador kanun mozin ó bodola forer. Ítara zodi hín kaida kanunore buzé de óile, ítarattú, ítarare bodola diyan maze ítarattú naraz ói no foitto to. Ítarattú sobok gorá no foitto, yá ítara sobok no gorer. Ze duggún ektelaf goitto sar ehón, bekkún ítara goredde de. Manúic zinore baikot goijje, ítara goredde. Buijjó né, moloi sáb? Eddur ki, manúic ín añár hañsar maze goríyore bura ara galali goijje de asé. Aijja hoilar bútore añí hoózonore bolok di. Zimmadar, héçe zin zimmadar banai dile manúic ín. Añí nam hoilé bekkúne siniba, nam hoibálla no sair. Añár hañsar maze golla kella añí yar age kilem lamai de. Hé, zinore baikot goijje, ítarattú abar surot de hoi de, yíanor maze de asé añáre, eçé hañsar maze goli gore de asé, attack goijje de endilla asé, bura ara hoódde endilla asé, añí manúic ínore bolok di. Nam hoilé bekkúne siniba, nam hoibálla, bodnam goríbálla no sair. Buzón né? Tóile manúic zarare bodoille, ín zodi Rohingya óile, Musolman ódde óile, din Islamor sine de óile, jihador kaida kanunore buzé de óile, ítarattú sobok gorá foitto. Manúic íne sobok no goré yó, aijjó sobok no goré. Cék Burhán tará sáb tarare galali goredde ódde manúic íne. Ar hókkan dahái dide manúic ínoró galali goredde ódde manúic íne. Rohingya tonzim íbare tabá goitto sade manúic íne ódde. Fúnodde né, añí ezzone kabi. Tonzim íbare de asé, giya goittí, báñgiti, añí ezzone kafi, lendhó ói zaiyum, auzubillahi minash shaitan, lendhó ói zaiyum, en hoddé no fúnor. Te híin, manúic híin, izzot sunilé kissú nibo, ar hók halal silé kissú nibo, ar ítarar bútore sóiccá iye hoddúr táibo, ar híin jihad goré de, jihad goríbar kabel manúic híin. Te emore fura Rohingya buzó goi. Ziínoré baikot goijjé, noiya roiyí soriyóre ziínoré baikot gorá foijjé, ítararé baikot goijjé, manúic híine ektalaf gorédde híinottú sobor nái. Zeduggún ektalaf, fitna ókkol foida gorér manúic híine gorédde. Manúic híinottú sobor gorá foittó, buijjó né? Ítara sobor no gorér. Tóile kaida kanun uán abbaró hoiyé. Háfez Ataullah sábe ziyán kaida kanun banai diyíl, yían age yó accíl, ehóno asé, mumkin hotá aibó, moidanor maze borabor asé. Hátiyar goijjá maze zará asé, bekkún borabor thík asé ítara. Ektalaf ítara gorédde. Malaysia maze zibá Mojlis Cura hoór, ziínoré Mojlis Curattú de asé, noiya roiyí uçíyore baikot goijjé, manúic híine fitna gorédde. Buijjó né? Yían añí tahkik gorí baade hoóidde. Añí abbar no zani en hoibá saiyó. Añí kúb fakka gorí zani loi baade hoóidde hotá yían. Añí nize hoóidde hotá yían. Hotá buijjó né? Añí bekkún lila gorí sai baade hotá yían hoóidde. Hosúri uitarár, fitna bas uitará, ziínoré baikot goijjé, Mojlis Curattú, e manúic híin. Buzón né? Baki ítara goillé buli hono Allah izzotún Allah no goré, e tonzim ibáre toba, ítara honodin gorí no faribó. Buzón né? Allah e tonzim ibáre toba gorí fare de. Ar Allah tonzim ibáre basai fare de, hefazot gorí fare de, buijjó né? Zettún man Allar hukum no óiyo, honodin ítara kessú gorí no faribó. Buzón, eddur faribó diya. Tarár ham galali gorón, hók hotá hoóde ítara de asé, bura hara hoón, fitna gorón, koum utor de asé dibet gorí don, ham ín honodin kamiyab no óibo. Buijjó né? Añár zana modin yián eddur biya. Cúkran, assalamu alaikum.